Moie Kanner, schéin dass der erëm dobäi sidd. Mir maache jo haut onst blummelegt Iessen. Fir d'blummelegt Iessen ze maachen, brauche mer natierlech och, wie weess et, Blummen. Där gi mer der lo sichen. Grad moies wann d'Sonn schéngt, maachen d'Bléien hir Käpp erëm op an dann hu se och am meeschten Aroma. Wann ee méi laang waart, verflüchtegt dat Aroma an d'Bléie schmaachen net méi sou gutt. An de gréngen Deeler vun der Planz sinn déi meescht Bitterstoffer an de Bliederen an am Still, dofir iesse mer déi net mat. Mir iesse just d'Bléien, awer natierlech net vun alle Blummen, just vun onsen essbaren Blüten. Virun deem mer se iessen, mussen se nach eng Kéier kuerz gerëselt ginn, dass keng Déiercher méi dra sinn. Dann wäsche mer se eng Kéier kuerz ënnert kalem Waasser of an tuppen se mat engem Stéck Kichepobeier dréchen an da sinn se och scho prett fir ons Zalot ze dekoréieren. De Still an déi gréng Blieder ofplécken. Gesond a schéin Saache fir op den Teller wuesse souguer bei ons am Gaart. Mir mussen net ëmmer deier akafe goen a Saache vu wäit hier komme loossen. Loosst iech de Gaart um Teller schmaachen! Sinn ech mol gespaant wat meng aner Kolleginnen sech esou agfale gelooss hunn fir hir Schmieren ze dekoréieren. Da kucke mer mol. A weem dat elo alles nach net blummeleg genuch war, dee kann einfach e Stéck Äis, Blummenäis huelen an sech dat a säi Gedrénks man. Prost an Äddi!